Anhte a sha ni, anup na tsawm htap ai hku Karai Kasang hpe shakawn mat wa hpe chyeju dum ai hku re. Anhte zawn re ma ni hpe mu ai shaloi anhte myit hta grai hkam sha i, grai tsawra na zawn re. Dai hte maren ya dai ni Karai Kasang Yesu mung anhte hpe yu ai shaloi, dai zawn re na grai tsawra na zawn re na anhte hpe mu mada na shaman ji jaw taw nga re. Dana de, mungga hkam la na matu, Samuela laika 1 daw kaba 14, kaji 6, 7 hpe hti na n-gun lagaw la mayu hku re. Ya, Yonahtan gaw sa wora matu n gadoi ai masha ni a dap de sa saga, Yehowa an hpe a karum na ra ai. Yehowa hkye hkrang la ai lam gaw masha law ai, n law ai hta hkan ai n rai, ngu nna shi a ari nhtu lang ai wa hpe tsun wu ai. Shi a ri nhtu lang ai wa mung, nang ra ai hte maren galaw u, she sa wa u, nang ra ai hku ngai mung hkan na nngai, ngu ai. Ndai mungga ndai gaw anhte galoi mung lang hte lang na ga ai mungga re i. Ya, tsawra hkungga ai kanu kawa hku kanau nkau mi, bungli grai kyin na re kun gaw n chye ai, camera pat da na shang lawm ai grai law a hku re i. Mungga hkam la ten hta sha gaw, hpa marai camera hpaw na shang lawm yang grau na, shaman chyeju kaba da grai hkam la na re, ngu kam ai. Nye sa hkrun lam mung, Satan a masu hkrum nna, myit kaw e, ndai wenyi n-gun awng kya ai lam byin wa wa re shaloi e, ndai mungga ndai hte matut na matut na Karai Kasang gaw shalan shabran ya ai. Bai galau taw mat wa hpe, ndai mungga hte ngai hpe bai sharawt la la re, lang hte lang re. Dai naw ndai mungga ndai nye myit hta e, kaja wa, nye matu ga shaka langai mi hku byin wa hku re. Ya ngai dani she ndai Mandalay kaw bai du wa hku re. Mabing ngu ai, na ga sha re n du ga. Ndai Mumik kaw nan gaw, Sumra naw sa na he rai nga, Mabing ngu ai, na ga, dai Mabing kaw sa ai, dai kaw na ndai Myitsung kaw sa ai, Mumik kaw sa ai, Mukuk kaw sa ai, Yeni kaw sa ai. Ndai lakna sasana hkrun lam mung ngai hpe Karai Kasang gaw ndai mungga ndai hte lahkam shangun ai. Mabing kaw na anhte brada langai mi, shi ningrum tau wa mung, Sam, ndai garai shi naw ai wa re ai. Shi ndai mungga galoi n kam madat ai, n kaw madat ai da, myit chyinghka mung dim nga pat da ai. Dai tim, dai brada wa ngai hpe, Mumik, rai nga Mabing de ma sa wa rit, sara, nang gaw nye a kanu ni, kanau ni ma nga ai, shanhte hpe ma mungga naw sa tsun ya rit, nga. Ding nga na saw shaga ai. Rai timung, gara hkum n mai sa taw dai de wa. Gara hkum n mai sa taw. Ra de gaw, ndai mung masa hte seng na gaw, dai ram manghkang n nga. Mung masa gaw sim de gai, hpa shuk ashak n nga, Mumik kaw ma, hpa manghkang n nga. Rai tim, ra de hpa na n mai hkawm a dang len dai, ana zinli a majaw, Corona ana zinli a majaw, shanhte lam pat da, moi ya hkan e gaw, mai nan n mai sa, lama na manam sa jang byin naw gaw, mawdaw, mare kata de pyi n shang shangun na, mare shinggan gaw tawng kau da ra, rang gaw masha bai sa wa sa ing a jang gaw, le, shanhte lajang da ai shara gaw, gade ya, gade ya, dai gaw quarantine shang ra. Dai hku re ai majaw, gara hkum n mai sa. Rai timung, masa hpe yu ga dai hku byin ai. Bai na ndai mung masa hpe yu ga nga jang ya, ndai Mandalay kaw nan hkawm sa wa ndai hkrun lam wora dai ya tsun ai Mabing de she, mung masa kaja timung, ndai Mandalay mung shuk ai, ndai Mukuk de lung wa lam ni ra hkan e grai shuk ai. Grai lam hkan e grai hkap ai, grai jep ai lam nga ai. Rai timung, ndai mungga ndai, Yonatan wa, kaja wa nan, masa hte n seng ai. Masa hpe yu ga nga jang gaw ya ndai, Israela amyu sha ni hpe gasat shamyit na nga na, ndai Hpilisti hpyen ni ye, gade ram ting yen kaput bang wa ma ta, ngu le gaw, ndai daw kaba 13 kaji 5 kaw tsun da ye. Shaloi Hpilisti masha ni gaw Israela masha ni hpe gasat na nga hpyen lyang 3,000, gumra hpyen 6,000 hte namuk tara sai pru tsawn law ai masha hpe jahpawng la nna rawt sa wa nhtawm, Bet Awen simpraw maga myit hka shara e dap jung ma ai. Manup mana e, hpyen n-gun gaw namuk tara sai pru zawn law ai da. Bai na, hpyen lyang gaw mun 3 da, gumra hpyen gaw 6000. Aya, masa hpe yu ga jang, dan ngan rai kaput bang wa. Ding re gaw, yan de Israela amyu sha ni gaw gade 600 sha nga ai ye. Shawlu hkawhkam wa hte shi a kasha Yonatan, bai nan de Israela amyu sha ni a 600 sha re. Dai majaw, masa hpe yu ga nga jang gaw, gara hkum mung sa mai baw n re. Dai majaw ndai Yonatan a kawa, Shawlu ngu gaw hkawhkam Karai Kasang a namman jaw hkam ya, ga shaka hkam la, Karai Kasang shi hte rau nga hkawhkam wa rai nga. Rai timung, Shawlu gaw ndai hpyen lyang mun 3, gumra hpyen 6000, namuk tara sai pru zawn law ai Hpilisti masha, ndai hpe mu ai majaw, Shawlu gaw hkrit gari na n kwi lahkam ai. Rai timung, kasha Yonatan gaw dai masa hpe yu ai n rai, Karai Kasang a myit hpe lu la nna, ndai shi a laknak hpai hpyen ma, i shi a hpyen ma, dai wa hpe sa, wora matu n gadoi ai masha ni a dap de sa wa saga, Yehowa an hpe a karum na ra ai. Ning nga na tsun ai, ye, Yonatan. Dai majaw, Yonatan gaw ya hta tup byin taw masa hpe yu ai n rai, Karai Kasang a myit hpe yu na lahkam ai. Dai shaloi mauhpa Karai Kasang gaw, ndai Yonatan hte shi a hpyen ma i, shan lahkawng hpe, shan lahkawng a makam masham hte lahkam ai hpe Karai Kasang grai ra sharawng ai. Dan na kaja wa Karai Kasang gaw bungli galaw ya. Nang dai, daw kaba 14 kaji, 14 hte 15 gaw hti yu ga ye. Shing rai, Yonatan yan shi a ari nhtu gun ai wa e shawng gasat htim ai hta, sat lu ai ngu na usu gap mi hte lani mi galau ai ngut ai yi ngam a ka-ang hkup daram dam ai shara hta marai hkun dang si ma ai. Nga hkap mi galau na shara ram dam ai, dai gaw marai hkun, Hpilisti hpyen marai hkun sat kabai kau lu. Yang gaw le, daw kaji 15 gaw bai hti yu le hpa baw nga ta. Dai rai nna, dap kata na ni da, yi hkauna na ni da, masha kaga nlang hte da, hkrit gari nga ma ai. Sin langa ni hte hpya sha damya ni mung hkrit gari nga ma ai. Lamu ga du kanan ai hte, nachying hkrit gari wa ma ai. Ya ndai Myen Chyum laika kaw mung, ndai kaji 15 kaw hpa baw tsun ta da ngu le gaw, စစ်သူရဲများ၊ လေလုပ်သူများ၊ အခြားသူများအပေါင်းတို့သည် တပ်သားများ၊ လုယူသောသူများနှင့်တကွ တုန်လှုပ်ကြ၍၊ မြေကြီးလည်း လှုပ်သဖြင့် အလွန်ကြီးသော တုန်လှုပ်ခြင်းရှိ၏။ အလွန်ကြီးသော တုန်လှုပ်ခြင်းရှိ၏။ Mauhpa re ye. Lamu ga pyi she kanan ai. Anhte ndai hkawhkam laika lahkawng, Myen hku nga jang, ဓမ္မရာဇဝင် စတုတ္ထစောင် ye, အခန်းကြီး 7 kaw mung, manggang gang ai marai mali, shanhte a makam masham myit kaw mung, Karai Kasang mauhpa bungli galaw ai. Taw ya anhte gaw, si du hkra, ndai Samari mare chyinghka kaw sha, kawsi hpang gara hkrum let, hkam let, ndai manggang ana majaw machyi hkam let, ndai hku sha si du hkra, dai hku sha la na, la si nga sa na kun taw? Rai n rai nga ai. Ni mare kata de shang wa ga yang mung, mare kata na ni mung hpang gara ma sai rai, na si na sha rai. Ya ndai gaw, ndai hku sha nga nga yang mung, si na sha rai. Dai majaw gaw, ya u, Shuri dap de nga jang gaw, lusha ni dabak sumpum chyawng na rai nga ai. Dai majaw gaw, si mi si gaw, nang gaw machyi gaw machyi ai hte, kawsi gaw kawsi hte, nang gaw dai hku na si du hkra, lang a tim hpa baw lachyum pru na, le mare de shang wa timung, si na sha rai, hpa baw lachyum na, si mi si gaw, lusha nga gaw sa si ga, shanhte sat yang gaw anhte si na re, shanhte n sat yang gaw, shalawt yang gaw, sak hkrung na re. Hpa marai si mi si gaw, lusha nga gaw sa si ga, nga na, makam masham myit mada lam pru wa myit hte lahkam dat ai shaloi, anhte yawng chye sai ye. Manggang kap ai na sai re majaw gaw, rai machyi ai hte, bai na ya shanhte lusha, n lusha mung na sai, kawsi ai, n-gun n rawng ai. Dai majaw gaw, hkawm sa loi, kya ai majaw gaw, galau. Manang ni nanhte hte sa manu law ngai gaw, n byin sa law ngai gaw, ndai gaw jang si sai ga rai sai, ngai hpe tawng kau da manu, nang hpa baw tsun nga ni a, manang wa, hpa mi hkum daw, si jang mung rau si ga, lusha jang mung rau sha ga, asak hkrung jang rau hkrung ga, rawt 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 rawt, dan nga baw n re, bai gang sharawt, bai sa, bai galau, ngai bai galau yi, dai gaw bai chyawm sharawt, ding re na sa wa gaw, Karai Kasang gaw kaning re nsen shatai ya nga ta, Chyum laika gaw. များစွာသော ဗိုလ်ခြေ အတန်ဖြစ်စေတယ်။ She kanan, mauhpa, hpyen lyang, hpyen gumra, hpyen la, asen, lam ngan ai, yen kanawng sa wa nsen, majoi she kadu kanan ai nsen Karai Kasang shatai ya nga hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni hkye hkrang la lu saga ai anhte makam masham wenyi sak hkrun lam gaw, makam masham kaji mi sha pyi rawng timung, dai anhte makam masham ni kaw Karai Kasang gaw kajau nan, lamu ga she kanan, nga na, galaw ya hpe anhte yawng bai hkam la ga ai. Ya ndai 2021 nyeng na, ga shaka anhte yawng chye ai ye. Karai Kasang nchyang yam hkra kaba up sup bak hpe jai lang na, anhte langai hkrai langai hkrai sak hkrun lam gaw, lanying mi ga shaka langai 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 hte woi lakwan, ya dai nying na ga shaka, ya ndai jahtum rai sai. Ya dai ni praw 11 ye, hka ya, kachyi sha nga mat sai. Rai timung, dai nying, 2021 nying tup na ga shaka re majaw gaw, ndai 2021 htum hkra bungli galaw taw nga ai. Anhte yawng chye sai. Karai Kasang nchyang yam wa, ndai Corona ana zinli re n byin ai shaloi, mungga hpaw tsun ai loi gaw, kalang ta lu tsun ai ngu wa, shanhte maigan mungdan de gaw ndai, gansup ganra yi gansup dabang gaw, masha law de gaw, sen 2, sen 3 ram law dik mai kahkyin ai yi bawlung gwi gaw nga. Dai daram hta lai na gaw, n lu tsun ai, n mai tsun ai, tsun mayu tim hka sara n nga nga gaw, ding re. Rai timung, ya ndai dai nying 2021 nying, ga shaka hte maren, mauhpa mungkan ting she gari, ndai zawn e, nawku daw jau ai, kahkyin gumdin ai, n mai mat ai, marang e gaw, Karai Kasang nchyang yam hpe Karai Kasang gaw lam hpaw ya, ndai zawn e Zoom application ngu hte e, sasana galaw mauhpa, anhte yawng na sai, chye sai. Karai Kasang nchyang yam wa, ahkying ten mi hta sha mungga tsun ai gaw, masha 12,000 chan ting shang madat ai, byin wa. Ndai. Dai zawn de mahkra gaw, ndai 2021 nying na ga shaka kaw Karai Kasang bungli galaw. Dai hkauling ye, dai hkauling. Myen hku nga sabajan le, dai sabajan gaw ya, anhte Myen mung gaw, anhte langai hkrai kaw mung, hkam sha nga ga ai. Ya ndai lang na sasana hkrun lam, ngai hpe mung ndai mungga ni hte Karai Kasang kaw akyu hpyi na, ndai mungga ni hte, ya masa hpe yu ang jaw gaw, mung masa mung grai shuk ai, hkawm sa hkawm wa yak ai, ngai ra de sa na matu kyu hpyi ai, kyu hpyi re loi, ra de sa na matu tsun ai shaloi gaw, taw ya gaw mai sa ga ni, gaw mai hkawm mat ni, dai de taw ya mung masa grai shuk ai n rai i, Kaw mai hkawm mat ni, nga hkrai hkrai rai ma ai. Kaja sai law nang dai de sa na nga jang na kabu sai, rai sai, nga ngam n nga, kaw mai hkawm mat ni, kaw mai nat ni, nga hkrai hkrai rai ma. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai mungga ni hte ngai hpe e, rawt nu, shatsam dat ai, lahkam sa mat wa. Jang gaw, ndai Mandalay kaw na motto hte, anhte ne Mandalay na, Karai Kasang a lata la i anhte sister, ngai mi na motto hte, anhte marai masum, Pyin U Lui sara wa ma, brother langai ma. Karai Kasang a mungga lu tsun na mung, sa lam hkang tup Karai Kasang chyeju ra kadawn ai ga rai nga. Tsun mayu tim Karai Kasang n tsun shangun jang gaw, n mai byin ai. Dai majaw, hpa hpa timung, chyeju ra ai, ngut ndai rai nga. Wan n sa mat ai. Nang laptop kaw bai pagat hkrat wa na, nang kaw bai wa galaw mung, mai bai n mai hpaw. Ndai mungga ni hte maren lahkam sa mat wa shaloi gaw, Karai Kasang gaw ndai mungga ni hte maren bungli galaw ya hpe hkam la hku re. Ndai mabyin kaw mung, ndai Hku Ehpret shanhte dum nta sha ni yawng, mungga tsawm sha madat na yawng, hkye hkrang la hkam la ma ai, grai kabu ma ai. Dai kaw na bai wa shaloi gaw, ndai mumik kaw ai moi ngai ndai, mukuk kaw nga ai shaloi, sa chye kaw ta ai, sa hkau kaw ta ai, maru tangbau rai ma ai, u hkawng tau nga, shi na ningrum tau jan wa gaw marip sumlut hkawn nga ma ai. Dan na ngai gaw marip kasha ai majaw gaw, kamoi ni, kagu ni ngu na, hkau chyap kaw ta, shanhte hpe galoi mung myit dum ai. Dan na, shanhte madu ma akyu hpyi ai. Dan na, ndai mabyin kaw na bai wa shaloi, mumik kaw shanhte nta gaw ngai nau na mat sai majaw, matsing mat ai. Tam hkrai, tam hkawm, tsam ri lu, tam la, rai gaw, nta kaw bai n nga. Hkauna pa de re, awa yan nnu hkauna pa de re, nga dai gaw, shanhte kasha num kasha kaji wa nga nga la. Rai gaw, hkrak sha, hkauna pa de ndai sip mai jai, hkai na sangke hte hkauna pa de sa wa hkyen ai, dai sip mai wa la na hku rai nga ai dai, shanhte na bungli galaw la kasha langai. Dai wa pru wa hkyen ai hte hkrak, wa hte hkrum yu nga jang, ndai wa hte, hkauna pa de hkan nang ngang mai nga. Ai, rai sa, rai sa, ngu shi sangke hpang ai, anhte hkan nang. Nang mukuk de wa lam kaw rai nga. Hkauna gaw. Dai kaw shang wa yung gaw, ngai n chye yu mat sai shanhte gaw. Ngai n tsing sai i ngu, le taw n tsing mat nga le ya kadai rai wa sat ni? Hkunhtu re lu ngu jang, dai, ngai na kagu wa gaw, kalang da ngai hpe hpum chyit re hpe hkrap ai, hpe hkrap hkra kabu ai, ga, nang mukuk kaw na pyawng mat wa sai nga, pra de du mat wa rem n chye, hka ya, dai ni mauhpa, pra kaw na ging de pru wa wa re ni nga, dai ngai na kamoi, shan hkawng ai hpum chyit ai na she hkrap rai ma ai. Dai nan, dai gaw shanhte mam kaw mi gaw, bum kaw mi gaw, dup, kaming kamawng ngan rai chyawng taw. Dai gaw shanhte shacha hkyen, sha mu, sha mu ngu. Anhte wu kaya ha, mabyin gaw shacha la na pru wa re ngu. Shanhte shacha ngu, dai hte gaw. Hpa marai ya dai ni, dai zawn hkrum tsup lu gaw, mungkan ga na masa lam hpe jahta na matu n rai nga ai. Ya ndai ten gaw ahkyak dagai, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe hkye la na matu Yesu shangai wa Christmas ten re majaw gaw, kabu gara shiga hkam la ga, she mai dik law, she mai dik law, kaja dagai, kaja dagai. Rai kabu hte, hkauna pa, hkansum npu gaw, dai gaw, hpungtau langai mi malawm ai, shanhte marai shi, dai gaw, ndai laptop hte PowerPoint hte, shanhte mungga tsun dan, grai kabu ma ai, shanhte yawng hkye hkrang la lu ma ai. Grai kabu masai. Nang ngai hpe hpa baw tsun na ta ngu lai gaw, dai ngai na kabu yan ga moi gaw, ga a, ya anhte kasha nang wa, dai zawn nga, n dan nga teng man ai Karai Kasang mungga lu la na wa she, grai tsawm htap ai sak hkrun lam kaw she sak hkrung ngan dat hka gaw, Karai Kasang nang e lata la mau hpa rai sai, Karai Kasang nang jai lang mau hpa rai sai, grai kabu ma ai. Rai dan e na, dai mumik hkawn na pa kaw na pru wa nhtoi gaw, 3000 rai mat sai. Rai gaw, dai mumik kaw na mukuk gaw mai 28 sha tsan ai re majaw gaw, 4000 yang du na re ngu ngai gaw, dai hku na tawt da na hpe, dai hkawn na pa na pru wa hte nang mukuk de sa wa gik, hkyen dap na gik rai nga, dai kaw du gaw, gara sa na nga mukuk de, mukuk de lam n hpaw ai gaw, pat da na sai gaw, hka anhte n chye ai hka. Dai na hka n mai mat, n mai jang le, dwi ngai hku na le, dabik chyin hku na bai, kayin hkrat mat wa. Shana lit dabik chyin, hku na mai gaw, manam jarawp gaw hpe yup mat. Hpang jahpawt mukuk de bai lung wa. O, ye ni, le ya anhte sara Awng Seng Li ye, shanhte nta gaw, bai wa shang gaw da, rai gaw dai gaw, kanu hte kanau ni nga ma ai. Dai gaw, ya ndai gaw gaw, htinggaw gade dang rai mat ni, Jinghpaw hkalup hpung ni, htinggaw 30 dang re. Shan nu hpe grai nyin se ma ai, rau na ni. Shan nu, shanhte htinggaw mi hta rai nga ai mungga hkam la, ana yawng rai nyin se, yawng yawng jahpoi ai, jahpyak ai, nanhte n re gaw, hpa law, nya law, dan e maka n gap ai, hpa nya, majoi matsa, ding rai na shan nu ni grai garen grin nga ai rai ma. Rai timung, dai ram rai timung, nga mat wa n re, matut na ndai nawku hpung, Karai Kasang nchyam yam dai mungga gaw, ndai Ruta i, Ruta wa ndai Naomi a hpang e, ngang grin ai myit hte hkan nang wa ai zawn, tsap ai zawn, shan nu ni mung dai hku tsap ai majaw, Karai Kasang wa mauhpa bungli law. Ya, Samari du sai re ai majaw gaw, hpa marai lamang soi saga, lamang hkyen saga, ndai ten gaw Christmas ten re majaw gaw, Christmas kyu hpyi ya anhte sara ni du re majaw gaw, Christmas kyu hpyi jahpawng ngu ai ga baw hte lamang galaw ga, hpa marai shada mi taw jaw na, dai hku galaw ga, ngu jang, sara Awng Seng Li kanu mung grai kabu gara hte, kaja sai, kaja sai, sara dang jang, hpa marai shanhte hpa mi nga nga, ya sara nan dai hku nga sai re majaw gaw, ngai gwi gwi hte hkan shaga na re. Anu ni hpe grai n ju ma rai tim, ya sara nan dai hku nga sai majaw, shaga na, shaga na, yawng ai shaga na. Rai sai. Dai hku lajang na matu hkyen na, anhte gaw mukuk de lung mat. Mukuk de lung mat wa na, mukuk gaw mung, dai na ya anhte Pyi U Lwe gaw shang lawm nga ai. Anhte sister Daw Lu San, kaja taw, nam u kaja shahta re hku rai nga ye. Dai mukuk gaw, dai anhte sister Li Su rai nga ai. Shanhte nta gaw, du lung wa hte 1000 gaw, kalang, mungga hkam la marai 10 dang rai ma. Shana 7000 gaw kalang, mani hpawt 10,000 gaw kalang. Dai na mukuk gaw mung marai 10 jan, grai kabu gara hte, ndai mungga na hpe lu la masai. Dai na shanhte mung, ja chyeju dum rai. Dai na, mana de 2000 gaw, lajang na hku ngu sara Awng Seng Li nta gaw, dai hku na kanu hte jahkrup da. Rai gaw, anhte gaw mani 20,000 jan jan she mukuk kaw na lu pru wa. Masa hpe yu ga nga jang, mani Myen mung ting ye, Myen mung ting, masha ngai n mai hkawm ai nga upade htuk da. Mani hpawt jau htu mukuk nau bai nga ma ai jep pyin. Dai gaw ba mani hpawt 15 gaw ba gap sat ma ai, masha gap sat ma ai. Dai mung gara mahtang teng ai re n chye, nkau mi tsun ai gaw, hkum pru hkum hkawm nga gaw, hpa zawn nawn ai pru majaw gap ai nga mung tsun ma ai, nkau mi hpe yawng, dalan nga ye, dalan nga na gap ai re nga mung tsun ma ai, gara mi teng a htaw n chye ai. Dai na anhte mani hpe pru hkawm wa na matu gaw, mukuk na ni mung dai, anhte hpe grai tsang ma ai. Ba sara de yu naw hkring hte mai na re law. Ya, hpa gwi bing hkawm ai ya, katsi katsang, mukuk myu hte ndai jep pyi myu hkan e mung, grai myit hkrum ma ai. Masha langai mi mung n pru ai, gat nyim yawng pat, gwi byin n hkawm ai hku re ai. Ding re gaw, hpa mi re ai, anhte gaw, Yi ni kaw Karai Kasang gaw bungli galaw mayu ai. Dai majaw, yu nan yu wa ra. Dai majaw gaw, 32 chyam gaw mukuk na pru wa, kaja kyin kyin e pru wa, 2000 kaw nga re majaw, kaja le 2000 htu wa mahka, Sara Aung San Li nta gaw du, nkau mi gaw nga taw nga ma la, la nga masai. Ai hkring marang ngai bai sa wa, sa wa, sa wa, sa wa rai. Rai gaw, hkring gaw dai gaw, dai yi ni kaw na ya, dai gaw Jinghpaw KBC ni hkrai rai nga, dai kaw na hpung up sara ngu gaw, prang awng nga ma ai. Dai wa hpe gaw ngai mu ai, mukuk ga kaw nga le, shi htu nawng nang chyum jawng lung ai, shangut shakre la ra na, dai mukuk na hpung up sara wa ngai hpe tsun na ngai jawng htawk, chyum jawng htawk da ai wa rai nga, dai daw na hpung up sara gaw. Dai na shi mung ngai grai hkrum mayu, grai dum, grai chyeju dum ga tsun mayu re wa nga, gara hkum n hkrum mat na nga. Rai sa, grai kabu sai ngu shanhte nta kaw she mawtaw mung dai kaw tawn ai na, grai kabu gara, shan la hkawng dai hpung up sara, shan la hkawng mung sa ma ai. Dan na u mungga tsun gaw, htaw shawng gaw htit di dan da. Shi hpe ndai zuphpawng, hpaw, kyu hpyi shangun di na. Dai gaw, nawku hpung masha gaw htinggaw 30 ram rang n yi n lu sa gaw, htinggaw hkawng kun sha rai ma da. 30 dang sa ma ai. Hpung up sara yan hkra ma da. Dan na hpung masha ni 30 dang shanhte yawng sa ma ai. Nta hpring. Dai gaw nga Jinghpaw hku na nan atsawm sha tsun dan. Dai jang gaw hka, hpung up sara wa shan la hpe Chyum laika hti shangun. Ai, dan ai na, Chyum laika gaw ya, dinghpring sai, nga nga ai. Taw ta nga nga dinghpring sai, yin dinghpring sai, yin nga nga, shanhte hpung up sara hpe, ning yu hpe yu, kadai dinghpring sai nga n kwi tsun. Ai jang ai hpung up sara wa hpe mying gara, bai, Sara Brang Awng ya, Chyum laika gaw Karai Kasang gaw dinghpring sai nga, dinghpring sai, yin dinghpring sai, yin Sara Brang Awng, dinghpring sai. Hpung up jan hpe bai nga, bai sara ma, dinghpring sai, yin dinghpring sai, yin dinghpring sai, nga jang hpe, yawng gaw dinghpring sai, nga hpe kwi htan ai ye. Dan ai na, hpa marai mauhpa re, marai 30 dang shanhte, dai kaw na ma ai hku rai sai. Yawng dinghpring sai, hkye hkrang la lu sai na, grai kabu masai. Dan na dahpawt rai yu wa hkyen ai loi gaw, mana de mungga sa hkam la ai kaw na, hpu mi jan langai mi gaw, nta na kagat pru wa lam gaw, sara ni ya yu wa hkyen sai ni, ya yu wa hkyen nga ga ai ngu. Sara chyeju kaba dat sai law. Sara ya, hpa marai ndai gaw, 3000 ya wa hkring wa yup rai nna, matut na mungga naw sharin ya rit law, anhte hpe. Ya nang kaw na anhte hpe lam matun ya sara ni tsun ai gaw, anhte hpa n chye na ai hku rai nga ga ai. Ndan nga kadai n tsun dan ga ai. Ndan nga tengman ai mungga matut na anhte hpe lam matun la ya marit. Dai majaw ya, ndai lapran anhte bawng ban jahkrup na ga ai. Ngai matsun sai le. Dai gaw nanhte ntsa hpe seng na sai, nanhte shaga jang ngai gaw lung wa na re, ngu le i. Dai ngu na, shaga na, shaga na, sara ya, ya ndai kaw na anhte tsawm ai jahkrup na, shana dat na ga ai, nga na rai ma ai. Mana de ngai mung shakrip sai le i. Ya ndai ngai mukuk ga kaw sa nga tai ngu ya, anhte ngai mung Jinghpaw KBC kaw sha shang lawm ai re. Rai gaw, ngai hpe grai tsawra ma ai, grai hkungga ma ai, rai timung ya gaw ngai hpe grai hkrit mat masai. Ngai hpe AG tai mat sai, nga na tsun ma ai. Dan na ngai hpung sat pyi hkrit ma ai, ngai hpe n kwi hkrum ma ai. Hpa majaw, ndai hkunhtu ngu ndai gaw, lam shut mat sai, mungga hte nhtan shai mat sai masha re, nga gaw masat da ma ai. Gai, dan na, hpung up sara Brang Awng, sara ma, tsawra nu wa ni, ya ngai tsun ai mungga gaw, nye mungga n re gaw, Karai Kasang a mungga she re gaw, taw dang a grai ya madat yu mu. Ya dan na de ngai tsun ai mungga gaw, mungga hte nhtan shai i, a n shai ai sara, lam shut ai i, a n shut ai sara, e le, dai majaw gaw, Satan ngu gaw anhte hpe dai hku masu sha ai. Dan na, mauhpa re, tsawra nu wa ni, mauhpa re. Ndai laknak na, sasana hkrun lam, ndai shaning 2021 ning na ga shaka, Karai Kasang nchyang yam ni, mungkan ting, Karai Kasang bungli galaw gaw, ya an nau ni hpan re, an nau ni hpan re, anhte nsan re ni hpe mung, dai ga shaka gaw, dai zawn re, hpang jahtum na shata du hkra, zabajan hta lu shaman chyeju jaw hpe hkam la lu ai hku re. Dan na ya ndai, mukuk, yeni, ye, mumik, Ra timung ya Karai Kasang gaw, tengman ai mungga nli tum gat hkai da sai. Ra timung Karai Kasang nawku hpung byin tai wa na matu, Karai Kasang yaw shada da sai. An nau ni yawng dai matu mung galoi akyu hpyi ga. Ana anhte gaw masa lam hpe n yu ga, masa lam hpe n yu ga. Ya ndai Shawlu ngu hkawhkam re ai. Rai timung, masa hpe sha yu na, galoi mung hkrit gari na shang. Rai timung, kasha Yonatan gaw, sa, wa matu n gadoi ra ni hpang de an rawt saga. Dai shaloi, ndai shi a hpang hkan ai ma wa mung, a, nang ra ai hku, nang byin yu hku, rai u ga, nang rawt ai gaw, ngai mung hkan nang na, dai re. Dai ni anhte makam masham n nga ga ai. Rai timung, anhte Myen mung gaw asak hte ap nawng kau da ya hkra, rai Karai Kasang a nchyang mayam, sara kaba U Yu Dat, makam masham gaw anhte hkan nang ai re. Karai Kasang nchyang mayam wa makam masham kaw e anhte hkan nang ai re. Shaloi Karai Kasang gaw bungli galaw nan galaw ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dana de ngai aya pa ya sakse hkam yu tim, wan hti mat hpa re, ya aten mung lai mu a sarim jaw gaw, hpang na lak she bai, chyawm hkam la saga i, ndai lak Karai Kasang bungli galaw hpe ndaram sakse hkam yu hku re, grai chyeju kaba sai, kyu hpyi la ga. Tsaw htum hpung shingkang hte hpring tsup ai Wa Karai Kasang e, chyeju dum shakawn n ma ai, hpa n re gwi chyasi sha rai nga ai, anhte hpe e, Myen mung gaw, Karai Kasang a tengman ai nchyang mayam hpe sa ya na, Karai Kasang a tengman ai mungga lam madun ya, madu sai hte nan htan hta hkye hkrang la ya na, n ging n dan la ai, n chye n chyam n ya, chyalu ngawk mak san ai timung, madu nchyang mayam wa makam masham marang e, madu nchyang mayam nawku hpung hpe jaw ai ga shaka, shingwang kata kaw, sak hkrung shaman chyeju hkam la lu chyeju jaw ya majaw, chyeju dum shakawn n ma ga ai. Ya dai ni 2021 yin na ga shaka, ya ndai shata jahtum rai mat sai, jahtum du hkra, hkauling hta lu ai chyeju jaw ya majaw, chyeju dum shakawn n ma ai. Madu e, ndai Yonatan a hpang hkan ai wa gaw, shi gaw makam masham n nga, rai timung, Yonatan wa makam masham nga re majaw, Yonatan wa hpang gaw dai hku hkan mat wa ai sha re. Dai ni anau ni makam masham sak hkrun lam ngu gaw, makam masham nga ra nga ra n re. Karai Kasang a nchyang mayam wa makam masham kaw hkan ai re. Dai majaw ya, shan lahkawng rawt mat wa shaloi, lamu ga she kanan hkra Karai Kasang bungli galaw hpe hkam la lu ai. Dai ni anau ni langai hkrai sak hkrun lam mung, dai zawn e Karai Kasang a hpung shingkang hkrum katup sakse hkam shakawn grau sha-a lu chyeju galoi mung jaw ya re. Dai majaw, anau ni langai hkrai gaw, myi hte mu ai tatut byin taw masa hpe yu na sak hkrung ai n re sha, Karai Kasang a nchyang mayam wa makam masham hpe yu na, nang madu yu hkrat wa du hkra, n ging n dan ga timung, nang madu sasana kaw matut na sak hkrung lu chyeju jaw ya myit ga. Hkam la lu chyeju mahkra hpe shakawn grau sha-a let, nawk ngam nga sak hkrun lam lamang mahkra, tsa lam dan tup chyeju hpring tsup shaman ya mu ga. Yesu Hkristu mying ningsang hta kabu gara chyeju shakawn kyu na hpyi ap nawng sa Madu chyeju Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Sara nu wa ni yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re.